Paalala, mula sa Presidential Broadcast Service para sa Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. This is a public service announcement. Public service announcement from PBS. Karamay niyo kami. At Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Kahit malayo man kami nakakarating. OFW, magsasaka, buhay ay iba't iba. San mang lugar ng bansa natin. Ngunit kailangan ng galing tulad sa isang auditor para sa maayos na gagawing pag-budget sa mga gastusin ng pamilya. Galing ng isang chef para sa paghahanda ng masarap at malusog na pagkain sa mga anak. Galing ng isang guro para sa pagtuturo ng mga asignatura sa mga anak. At galing ng isang tagapayo para sa kanyang asawa. Lahat ng kagalingan ito ay pinagsama-sama upang maging maayos ang pamilya at maging isang matagumpay na ina, isang babae. Damang-dama ang pagmamahal niya. Kaya ba ninyo ang dedikasyong ito? Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon na uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Yes, mga kasangkayan, magandang afternoon and welcome ha Taramdan Ballroom ng Bayan and More. Pan-Tuesday nga edition, kapartner niyo ha Ate Daisy nga diton ka alas 6 yana nga kulop. Kumusta kita ngatanan? Kumusta adton mga nagkakaabot pa la? Adton mga tikang ha eskwelahan, ba man adton mga nan-oopisina, unina pa ada iton pauli, ano? It's either alas 6 or alas 7, depende han iyo ginkasarabutan. So, hin-o daw la iton aton magiging kapartner yana? Aba, temprano, temprano, ha, hi Jude. Rapada Jude Agno is saying, "Good afternoon. Hi, where are you?" Welcome ha Taramdan Ballroom ng Bayan and More. Adi kita, Radyo Pilipinas, Borongan. Napakamaupay han aton panahon yana, no? Nasiring man nga may-ada kuno mga pag-uran dara han Easterlies. Inuran ba kita niyan? Nagipasuoy man adto. Ano aton aton sa kamaghapon? Sige la, basta summer na kasi hiya, pagkatapos namimintana daman iton nga El Niño. Iton na, kuan daman iton hiya. Beyond daman it hiya nga normal hin paghinmamara. No? Iton nga may-ada na drought. Pero ngadi la anay kita kay nagtitikang pa man la ngani ini nga summer, ano? Kag ig-uupay, nagaliton akon kinikita nga mga tanom nga mga nanmumunga. Thank you for the hearts, iton nga mga temprano nga nalupad. Thank you for joining, ano, March 26, 2026. So, it's Thursday. Para hiton aton nagfo-4-day work week. Feeling weekend na hira yana. Kaswerte naman, ano? Pero kay kuan man iton hira, extended iton ira opisina, temprano nga napasok, adton iba alas 6, iton iba 6:30 hiton aga, tapos nagawas alas 6, di ngani alas 7 hiton gab-i. Asya iton yana iton work arrangement, ano, didi hiton mga opisina para somehow makatipid. Grabe naman adto nga mga oil companies, ano, an ira ngay-an mga stock, may-ada pa daan nga mga stocks, pero gin-umintuhan na adton presyo. Asya adto na-found out hiton yana nga imbestigasyon. Alright, Ate Merna Amboy Manggupit is also joining. Maupay nga afternoon. Salamat. Ano man, kumusta dida Hong Kong? Waray lugod ada epekto ha iyo, ano? It aton, iton epekto didi ha aton, ano, iton dugang na la nga pagmahal hiton nga mga presyo hiton mga papliton, ano, kay ini daman nga krisis, sinisingabot man daman talaga hiton iba, ano, imbis kunta nga maghimo paagi nga diri naman la kunta maura-ura iton epekto nga diha aton, ano, pero may-ada daman nasingabot hiton sitwasyon, ano, asya nga nagpapalala daman. Sige, basta ha aton, it pinakamaupay yana, magtitipid kita ngatanan nga paagi pagkatapos magtatanom. Para at least after a month, may-ada pagpulsa na hit dida nga mga gintanom. Ano? Total, maupay man iton panahon, tapos gihahaluagi naman ini nga aton mga kakuanan, mga katunaan nga waray mga tanom, ano? Siguro yana nga panahon, mauobliga talaga kita, ano? Diri la siguro, talaga mauobliga kita hin pagtanom. Kasi just in case, magkawaraan hiton nga mga fuel, mga gasolina, diesel, paano makakasulod ha aton iton nga pagkaon nga aton pa ginaangkat tikang hiton iba nga probinsya, tikang hiton langyaw nga mga nasyon. So, kailangan magin self-sufficient kita. Kudos ngada hiton local government unit hiton Sulat, no? May-ada na nira Gulayan sa Tahanan ba yun? Iginaduduso, ano, magkakamay-ada mga libre nga mga seeds, taranmon tikang dida hiton ira municipal agricultural office nga pwede maaro hin libre, ano, ngan pwede niyo mahitanom. Oo, singabuton kay maupay iton panahon. Ngan dinhi naman ha aton, kumusta aton mga kinarawat? Aton aton kinarawat nga mga lola ngan lolo, didi ha syudad hiton Borongan, haton regalo tikang naman haton aton gobyerno. Regalo iton ha, tikang han aton gobyerno, as in cash, para haton aton mga lola ngan lolo. Sobra 100 na, siring hi Engineer Sok Aberia, no? Nga mga senior citizens nga nag-birthday nira ika-80, 85, 90, nga 95. Imagine, tag 10,000 pesos regalo tikang hiton aton gobyerno. Asya aton ira pinalad yana nga adlaw. Ngan dara nga iton syudad hiton Borongan, hi kita man gud iton capital, ano, dinhi hiton Eastern Samar, hi kita iton pinakadako. So, sobra hin 100 adton mga katigurangan nga nag-abot hiton nga milestone age. So, kon 80, kon 81, diri ka api. Kon 82, diri ka api. Kon 83, diri gihapon. 84, diri. Adton mga tinungtong iton ha 80, 85, 90, 95. So, kon sobra hiton dida, kon kulang hiton dida, waray panim, no? Pahalipay tikang hiton government. Maghuhulat ka ngada hiton nga milestone age. Elmer Boy Barabas, Antioquia, magandang hapon, Eastern Samar, as usual, from Imus, Cavite pa rin. Kumusta naman kaya ang mga tricycle driver? Nabigyan na ba ng ayuda? Or tumaas na pamasahe? Naku, Elmer, didi ha aton, didi ha syudad hiton Borongan, waray pa nadidistribuyar nga mga ayuda. Kay nasiring man an kuan, nasiring man an para han kanan mga parapangisda, para hiton mga parag-uma, dida pa ata hiton kanan April, at least, katapos hiton Semana Santa, no, magtitikang iton distribution. Pero adton mga panlista, nagpapadayon na, just like didto ha Tacloban, nagpadayon an ira yana nga adlaw. Pero an ira kanan mga tricycle drivers, motorcycle for hire, adton pinila didto han ira City Social Welfare and Development Office para magpalista. Tapos, siyempre, adton mga rehistrado talaga iton hira nga mga operators, drivers, hiton syudad. Just like naman dinhi ha aton, iton makakatagamtam hiton, didi hiton mga panlista, kon may-ada, amo an mga legitimate daman, no? Rehistrado, karuyag sidngon may-ada mga franchise, tikang hiton local government unit. So, waray kami didi, diri maumento didi iton pasahe. Pero iton mga kuan, iton mga commuters, samtang waray pa ayuda tikang hiton aton gobyerno, may-ada mga commuter, may-ada mga pasahero nga boluntaryo na la hira nga dinudugangan iton ira pasahe. Kasi napaid nga didto naton mga tricycle driver nga mahal iton gasolina ha pagkayana. Ano, pero diri naman hira nakakapugos hiton sakto la iton iginbabayad, ano? Adton iba naman, siguro may-ada naman iton kahiwadnan, o di ngani napaid la naman talaga, amo in pinapasobrahan iton pasahe. Kis-a ton dati kay, oo nga naman, nagmahal man talaga pagkatapos waray pa nira mga ginkukuan, wara pa nira mga ayuda nga nakakarawat. So, gipaid-paid naman ini, ano? Pero dapat pumaid naman hira ha aton nga bangin naman gisasaktuhi la naman iton aton kwarta. Adi naman kita nakakadugang. Sana palampason naman iton, ano? Kay adton iba talaga nangurutob. Pero may-ada man na ihahatag, iginpatapod na hiton city government hiton Borongan may-ada. Iton aton naman gobyerno may-ada. Adton iba pinaagi hiton AICS, adton iba naman tikang na ini hiton aton kanan national government naman. For example, tikang hiton kanan Department of Energy. Para la makaalalay hiton aton mga nanmamasaheros, ano? Lorly Rapiz Sabate. Lorly Rapiz Sabate. Upay nga kulop, ate. Hi, Lorly. Thank you for joining. And Jerly Ladyagyara, hello, ate. Greet ko la hi Tatay Jimmy. Tas iton akon bugto, hi Jason, hi Bata Jerry, hi Kuya Rinan, hinay kamo dida. Didto, ada ini daman ha uma, ano? Sige, aton mga adto ha uma. Kaulangan talaga hin pagtanom, ano? Labi na yana, mamahal kaya iton mga utanon. Bisan la ngani iton bulkas, mamay-ada ka la dida bulkas. Imagine iton tagsa ka kudkod, didi ha sawang 25. Tapos iton tutulo nga okra, 25 pesos daman. Iton okra nga parehas la it nga diton kahiglaba. No? So, pito iton hiya kabug-os. Nakita kan Sir Abner, igintatanyag, iginpicturan, pipito kabug-os nga okra, nga gudti pa ngani daman hiya, diri iton nga haglaba ngan dagko, no? 25 pesos. So, tanom na la kita, no, para may-ada naton mahibaligya. And kon ngatanan kita magtatanom, I guess maubos daman iton iya presyo. Maubos iton presyo, ngan may-ada kita pagkaon, no? So, liristahay pa la yana para hadton mga posible magin benepisyaryo hiton ayuda tikang hiton aton gobyerno. National, labot la hiton ipapahat liwat, tikang hiton local government unit. Pero adton mga bungto, di kita maaram kon may-ada nira supisyente nga fund. Waray sapayan iton aton syudad, I guess makakagahin iton city government. Pero iton mga municipality, limitado talaga iton ira financial resource. So, posible matikang talaga iton ha national government. Uy, adi, Mamay Fuentes, good PM, shout out akon apo ha pagbabangnan, hira John Roy ngan hi Bobby, malipay na naman kamo, ano, kay bakasyon na kam, libre it gala. Didi, grabe gud it, ano ini, iton pasaray pa ngani it, ay, grabe iton paso. Tikang kasi ini ha Sucat, Parañaque. Parehas gud hap didi ha aton, mapaso, bisan ngani an kanan kakulop nga adlaw, 42 degrees Celsius inabot an heat index didi ha syudad hiton Borongan, kakulop. Pero ba adto an kanan yana naman adton forecast nga hin naabot ba ini 42 ada or 41 da man degree sentigrado. Kasi gipasoi naman da man talaga. It maupay la da man didi ha aton kay may-ada pa man kunta mga tanom. No, somehow nahirarani ka ngani. Aada ka ngani hiton may-ada lindong. Matarutaghom, di ba? So, iton didto, ano, ha syudad, mapaso talaga. Okay. O nga, no, ta aton mga estudyante, bakasyon na o nagpa-practice na la. Ay, oo, kay 26 na yana. As in, bakasyon na hira, no? Tapos yung graduation exercises next week, 30 and 31. Wara diri earlier, ha, waray ngada, waray mahitatabo nga commencement, graduation exercises ngada buwas nga adlaw, which is Friday, ano, March 27. An schedule hiton DepEd, 30 and 31 talaga, no? Sige, congratulations aton mga manggragraduar didi ha Department of Education, aton mga magiging awardees, aton mga may-ada medalya. Diri na kasi uso yana yung ribbon, ano? Medalya talaga hiya. Makakapaso dadaman. Asya man it ginhuhulat, ano, hiton mga kag-anak, adton pansabit na hiton medalya, kon achiever iton na anak. Alright, nasiring naman ni Jerly, "Tatay Jimmy, umuli ka ngani pagdara han ubod, ha?" Pagdara han ubod. Karasalit it ubod it lubi, ano? An sana diri makaapekto in terms hiton pricing, hiton nga suspension hiton implementation hiton Biofuels Act of 2006, nga kon diin iton lana tikang naman hiton kuan, tikang hiton lubi, iginahalo ngay-an iton hiya 5% ngada hiton na mga gasolina, diesel, asya iton ngay-an nga mahal iton presyo, nagmahal adton presyo han aton kopra. Ta kay isususpend yana iton nga paghalo, no, iton na implementasyon hiton balaod, so maapektuhan iton mga parag-uma hiton lubi. Asya nga naghimo hin pitad, nananawagan iton aton House Minority Leader, an hi Congressman Nonoy Libanan, nga dapat may-ada liwat ayuda para hiton mga tatamaan nga mga parag-uma hiton lubi. Nagpra-practice na la didi ha Lalawigan High School. Oo, mga practice ngada buwas nga adlaw, di ba? Tapos naman, panguruha naman hiton mga program, pero baat, pamati ko, danay iton program, tagpira la iton ginpreprint, tapos it nagpapa-photocopy na, ano iton kag-anak. Naabot iton na, nakaabot na ak hit hiton nga sitwasyon, ano, kay waray ginaaro nga mga kontribusyon. Aton binubuhat hadton teacher, usa, duha, tulo na la nga kopya, pagkatapos naman, iton ngani nga it kag-anak na, o iton estudyante na iton magpapa, ano pa daw la ini, magpapakopya, photocopy, para magkamay-ada hin copy hiton program. Pagtipid naman hiton eskwelahan, ano, kay iton school naman iton na gasto hiton nga tanan, tikang hit dekorasyon, venue, ngan iba pa pagpakaupay dida. No? Arlene, Arlene, thank you for joining. Grabe, kagigupay hiton imo mga pictures. May talent talaga si Arlene, Arlene. Ano man, kumusta dida hayo? Barabri pa? O tapos na? And Jennifer Gulmatico, maupay gihap nga afternoon. Ano man didto ha iyo, Elmer? Ha Imus, Cavite, may-ada na ba, may-ada na ba nakakarawat hin ayuda? No? Pero sana da man, ano, iton nga ayuda, tipigan da man talaga, no? Kasi di ka maaram kon san-o na liwat iton may-ada tisunod. Ta kay di kita maaram kon sa ngada san-o ini nga krisis hiton enerhiya, no? Hala, kairo naman da man hini nga kandidata hin beauty pageant hiton Thailand, ano? Imagine, nagyayakan hiya pag-introduce. An iya linya ba? Natanggal adto niya ngipon. Wara gad man ini tuhaya. Anay. Ah, okay, sige, may-ada pa, no, iton ngani nga mga tigil pasada pagkayana ngada buwas pa. I hope an aton mga nangunguan, aton mga manarakay, nagpapakauli, ano, tikang hiton ira kuan, tikang hiton ira mga trabaho. Alright. Ngan yana naman, ano, nga adlaw, didi naman han aton singbahan. Dara hiton tipahirani na nga Semana Santa, which is next week na, ano, han yana nga adlaw. Nagkamay-ada hin Chrism Mass didi ha Cathedral. Ngan hin adton renewal of vow. Hadton aton naman mga kapadian, no? Ini nga Chrism Mass dida gindudumara iton pagbindita hiton mga lana nga ginagamit hiton ngani nga pag-a-anoint hiton mga magsakit, ngan hin ginagamit da man ngay-an hiya dida hiton bunyag, no? So, dida ngay-an iton hiya ginbibinditahan, diri it nga kun san-o la gusto, ano? Dida ngay-an iton ginbibinditahan hiton sugad hini nga adlaw. Thursday, kada Thursday, last Thursday before hiton Holy Week. Oh, pati adton, oh, DILG, nagmando talaga, no, iton DILG, pinaagi hin circular. Ginaawhag iton ngatanan na nga local government unit. Di ba, may-ada la mga local government unit, pipira nga nagpapatuman hadton compressed nga 4-day work week. So, pagkayana may-ada ginpagawas nga kamanduan adton Department of the Interior and Local Government nga gin-aawhag iton ngatanan nga local government unit nga mag-adopt hini nga energy conservation measures nga may-ada sumpay hadton direktiba hiton aton naman Pangulo. So, dida, adton aton mga air conditioning unit, dapat aada ha 24 degrees Celsius tipaigbaw. Ano, tapos ginaawhag adton virtual meetings for coordination, limitado nga pagbiyahe, ano, hiton mga tawo, mga empleyado, mga opisyal, and then improve fuel and fleet efficiency, ibanan iton paggamit kuno hiton nga mga elevator kon practical naman, ano, kon kaya maglakat, aw ano ini baktas ti paigbaw, sumaka ti paigbaw. Sige, ay na la hit kuno nga elevator. Wara man kita hini dinhi, may-ada pipira-pira ila nga establishmento iton may-ada, no? So, adoption hiton 4-day on-site work arrangement. So, adi ha, para ini hiton local government unit. Okay, didto naman ha kuan, didto naman ha Arteche. Yana daman nga adlaw, adton mga lola ngan lolo, adton mga nangarawat, ano nga andi diha, 80, 85, nga hin 90 years old. An nag-80, 85, 90 years old as of last year. Adton kinarawat hin tag 10,000 pesos. So, unom nga mga senior citizens, katigurangan didto naman ha bungto hiton Arteche adton kinarawat yana nga adlaw. Hira adton mga kwalipikado nga benepisyaryo hini nga RA 111982 o adton tinatawag nga Expanded Centenarian Act. Pinalad hin tag 10,000 pesos. Ginpasilitaran ini, siyempre, hiton ira Special Disbursing Officer tikang hiton National Commission of Senior Citizens. Gin-asistiran naman hiton ira MSWDO, ngan hiton ira chapter president. Dida naman ha Arteche. So, nangarawat talaga hira. Cold cash. Diri kuno cold ate kay maha, ano hiya? Oo, iton nga gigbabag-ohi. Sige, asya iton an igin-distribuir yana hadton mga taga kuan ini hira. An naghatag diri na DSWD adton nanhatag dida amo an National Commission of Senior Citizens. Kasi tikang ha DSWD, igin-channel na iton hiya ngada hiton National Commission of Senior Citizens. Pero coordinated la gihapon iton mga MSWDO, CSWDO, didi hiton distribution, mga local government units. Uy, kadali man it oras. Melanie Katubay, maupay nga kulop. Hala, ano didi iton iya mensahe ni Melanie? Sugad man hiton nga tanan nga namamati hiton imo program. Thank you, Melanie. And where are you? Shout out, ate, hiton akon mga pinsan dida ha Canduyon. Hain it Canduyon? Hain in nga bungto? Canduyon, ha, di kami nakakalugar, di kami nakaka-imagine kon hain. Ngada kanda Mamo Pabling Apura, kan Junior Arga, ngan hiton akon mga kabugtoan, ate, Sitio Canduyon, hiton Barangay San Gregorio. Ngay-an. Sige, pati gihapon hiton ira barangay kapitan, hi Kapitan Johnny Katubay. Ngan ngatanan na la nga mga kagawad, ate. Nasiring hi Melanie. So, didto naman ha Tacloban, an ira mga tricycle drivers, ano, motorcycle for hire, inabot hin 1,800 adton makarawat hadton subsidiya tikang ha City Social Welfare and Development. Karuyag sidngon tikang hiton local government unit hiton Tacloban. Abril ipanahatag ini nga ayuda, kaparte ini hiton pitad hiton aton gobyerno nga mapagarugaan iton bug-at hiton mahal nga presyo hiton gasolina. So, dida nagkamay-ada kasi hin validation application hadton yana nga adlaw, pinilahan talaga. Ano, dida hadton ira City Social Welfare and Development Office. Okay. So, 1,800. Hi kita da man dinhi, sobra mil da man dinhi hiton aton syudad, ano? Hira da man ini iton ginlalauman, syempre, makarawat. Alright, mga kasangkayan, 41 minutos na nakalabay han alas 5 ha taramdan, Ballroom ng Bayan and more. Okay, waray naton i-greet an aton mga nagbo-birthday yana nga adlaw, no? Happy birthday. Kara hin-o dida? O, Kagawad Kathleen Kainday. O, Isamelco GM, Attorney Jose Michael Edwin Amancio, happy birthday. Asya an aton mga kasangkayan nga aton nakikita nga yana iton kaadlawan. Ay, Mana Disan. Kaya pala naka-Boracay, ha? Oo. Ngahin kuan na pa daw. Mana Disan, kuan na hiya. Senior high. Hindi mukhang senior high, in fairness. Artie, happy birthday. Ay, Putoy! Hi Sir Narciso Potskero Biego Nuguit, hiton, kuan ini hiya, school principal hiton Kagpili Integrated School. Ambot kon asya la gihapon iton iya hini yana eskwelahan nga ginkakaptan. Kagpili Integrated High School. Putoy, happy birthday. And Utoy Bertos, happy birthday. Ay, adi an aton makuan daman, an aton mahusay nga Mads. Monina Afable. Happy birthday. Ate Ermalinda Cayago, happy birthday. Marlon Salo, yana iton birthday. Lynn Adisas, yana daman iton birthday. And Gracia, happy birthday. Margie Busa, happy birthday. Ay, Doctor Dailin Iliado. Dida ha Can-avid, Eastern Samar State University, Can-avid Campus. Yana daman iton birthday. Sige, tanan na la nga nagsasalinurog iton ira kaadlawan. Kumbidahan na la kami. Balitaw, sana damo pa iton iyo birthday nga ig-celebrate. Ngan magin malipayon, ngan magin mabinungahon iton iyo kinabuhi, ano? Para diri ba kawang iton grasya hiton kinabuhi, ano? Alright, an hadi nga aton na istorya, an makuan la daman ini hiya nga balita, iton ba nga makasusubo nga balita, iton 15 years old nga estudyante nga nawawara didto naman ha Pasig nga nahikit-an, ano, nahikit-an dida hin bakante nga lote. Tapos nahisabotan, basar han imbestigasyon hadton mga awtoridad nga wara foul play an kaso hiya hin suicide. 15 years old nga bata, no? So, kailangan hi kita nga mga kag-anak, panginanoa ta iton aton kabataan. Kay danay iton iba, in makuan la hira, ano, iton nga maupay magtago, ngay-an nakaka-eksperyensya na hiton nga depression. So, dapat permanente ta pinangungumusta iton aton mga kabataan, ano? Imagine, 15 years old. Tapos, kuan pa gad hiya, bright ada nga bata, kay may-ada niya mga medalya. Ano, may-ada school activity nga kon diin may-ada niya mga nakasabit nga mga medals. Tapos may-ada ngay-an daman niya iginkuan, may-ada niya suicide note ngadto han iya mga kasangkayan, ngadto han iya mga kaklase nga na-found out la han iya mga kuan, han iya mga kaklase, dida na han pag-uli nira ngadto han ira balay, nakadto han ira mga bag. So, asya nga panginanoa ta, ano, it aton, hi kita nga mga kag-anak, pangungumustahon ta pirmi iton aton mga kabataan. Ngan kon may-ada nira problema, yun, diri na naton i-brush off, ano, iton ba nga pagbuligi ta hira, no? Raymond Alitaptap. Anay daw, mausa kanina, kuan at parang, sige na't paghinakan, I hope na mabatian kami niyo. Alitaptap, maupay nga kulop, shout out. Akon bugto, dida Barangay Banuyo, Borongan. Nag-birthday niya buwas, so advance happy birthday. Ngada kan Norwin Casimo, more birthdays to come. Tikang kan Alitaptap. And bueno, mga kasangkayan, our time is up. Dinhi kita nagtatapos sa aton Taramdan Ballroom ng Bayan and More, pan-Huwebes nga edisyon. Ha ngaran hiton amon station manager, Ate Ruth Rivera Abunda, admin officer, Kuya Razel, Boboy Rubin, Chief Tech Joy Policarpio, ngan akon naging kapartner, Coach Eufem Bona Jr. Ini Daisy Lalosa Belizar, nasiring damo nga salamat, inyo pakig-usa, maupay nga kulop, and God bless everyone. Mula sa pinakamalawak, pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas. Pilipinas. Ito ang Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas News Update. An aton oras sa mga kasangkayan, may-ada na la kita 5 minutos ugsa mag-alas 6 ngan syahan haton aton mga balita. Malangpuson nga ginadumara yana nga adlaw han syudad han Borongan an World TB o Tuberculosis Day ha Barangay A Covered Court, ha pangunguna han City Health Office, ha pakipagsumpayan ha Provincial Health Office, Regional Department of Health Office ngan Philippine Business for Social Progress ngan City Government han Borongan. Tinambong han nasabi nga aktibidad hira Mr. Ernie Neil Bertiz, Regional Technical Officer, Miss Harley Agrisan, Regional Project Assistant, komo tinaglawas han DOH Regional Office. Nakiusa hadton nasabi nga aktibidad hi Attorney Celestino Cabato, City Legal Officer, komo tinaglawas ni Honorable Jose Ivan Dayan C. Agda. Ini naman in ginpartisiparan hadton mga miyembro han Pantawid Pamilyang Pilipino Program, tikang ha Campisao, Barangay A, Ba, Barangay C nga aktibo nga nakiusa hadton serbisyo panlawas. Nagkamay-ada hin mahinungdanon nga talakayan bahin hiton tuberculosis ngan HIV. Kon diin gin-esplikar adton koneksyon hadton duha nga sakit ngan adton importansya hadton temprano nga pagpapa-check up, iton tama nga pagtambal, ngan padayon nga paghirot. Komo kaparte han selebrasyon, adton mga partisipante amoy nakakarawat hin libre nga chest X-ray nga serbisyo, nga hin libre nga konsultasyon, TB preventive therapy, sputum test, ngan HIV testing, komo pitad hadton temprano nga pagsabot ngan paglikay hiton sakit nga tuberculosis. Ngan samtang ha lain naman nga balita, duha nga high-value individual an nadakop, usa naman nga drug personality adto nagsurrender ha mga kapulisan. Kasumpay hiton direktiba ni PNP Chief Police General Jose Melencio Nartatez Jr. nga pahugtan iton kampanya kontra iligal nga droga, malangpuson nga gindakop han Police Regional Office 8 in duha nga high-value individuals ngan usa nga drug personality adto nagsurrender kakulop nga adlaw, Marso 25. Ha Tacloban City, in gindakop han puwersa han Police Station 2 Drug Enforcement Unit ngan Regional Special Operations Unit adton suspitsado nga ginkilala la nga hi Kirby, 39 anyos. Nakuha tikang ha iya an upat ka sachet hin gintutuohan shabu nga nabug-at hin 2.4 ka gramo nga nakantidad hin 16,000 pesos. Samtang ha bungto naman han Guiuan, usa liwat nga internet installer nga ginkilala la ha ngaran nga Mark, 38 anyos, adton nahidakpan dida hin usa nga buy-bust operation hadton Guiuan Municipal Drug Enforcement Unit ngan Intelligence Unit han Eastern Samar Police, kaupod adton Philippine Drug Enforcement Agency. Nakumpiskar naman tikang hini amo in pito ka sachet hin suspected shabu nga nagkakantidad hin sobra 11,000 pesos. Ngan dinhi naman ha syudad hiton Borongan, usa liwat nga 42 anyos nga empleyado ha gobyerno nga ginkilala ha alias nga Rod, adton boluntaryo naman nga nagsurrender ha Borongan City Police Station matapos adton ginbuhat nga house-to-house visitation. Ginpirmahan hadton suspitsado hin usa nga affidavit of undertaking komo pagpapakita hadton iya kooperasyon ha otoridad. Nagpahayag naman hi Police Brigadier General Jason L. Capoy, Regional Director han Police Regional Office 8, nga magpapadayon adton ira operasyon agod maproteheran iton kabataan ngan kabubuwasan hiton komunidad. Adton mga nahidakpan in aada nagpapabilin ha kustodiya hiton kapulisan ngan maatubang hin kaso nga pagtalapas hiton Republic Act 9165 o an Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ngan samtang ha balita nasyonal naman, ginpahiluag pa han Department of Education ngan Department of Labor and Employment adton Bagong Pilipinas Serbisyo Fair kon BPSF nga diri maubos hin duha nga eskwelahan kada rehiyon hiton bug-os nga nasod an pagpapatumanan para mabuligan adton mga nagtapos sa senior high school ngan alternative learning system nga mas madali nga maka-transfer tikang hiton pag-aram tipakadto hiton trabaho. Kaparte ini hiton inisyatibo hiton Bagong Pilipinas Agenda hiton Administrasyon Marcos nga nagtutuyo nga iharani iton serbisyo hiton gobyerno ngada hiton komunidad ngan mag-abri hin damo nga oportunidad ha trabaho para hiton aton kabataan nga mga Pilipino. Gindumara iton pagpahiluag hini nga programa matapos adton malangpuson nga una nga pag-implementar hadton programa hini, kun diin direkta nga nahisumpay adton mga estudyante ha mga employer ngan dungan nga naasikaso adton ira maging kikinahanglan nga dokumento ha usa la nga lugar. Mga kasangkayan, magpabilin nga naka-tune in ha DYES para han bag-o nga mga balita. Para ha Bagong Pilipinas, Daisy Lalosa Biliza, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Mula sa pinakamalawak, pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas. Pilipinas. Ito ang Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas News Update. Serving the Republic of